Saib lub tsheb a nub xwb no, khau xauj duaj tsis zoo yuav li. Kab no txaus txhawj tiag tiag, xyuas lub pob zeb no. Txaus txhawj tiag tiag, nej cov xaj khoom online nyob rau hauv a nub xwb no seb saib, hnub no ces los tsis txog nej lawm. Hnub no vas thib 17 lub 5 hlis 2022 na. Txaus ntshai heev na. Nyob rau Kos Xis, Mees Khum, Xiav Khuam na. Txaus ntshai tiag tiag. Sab hauv xyov pheej yuav. Ntawm cov khoom xaj ncaj xub no ces xuav luaj. Vas thib 17, tej zaum ntshe ntsoog tas. Nej cov khoom nyob rau hauv no na, nyob rau Xiav Khuam na, saib seb. Tab tom ntshe los Vias los lub tsheb no, los Vias los tawm los mus rau Xiav Khuam na yom. Ces los txog no ces xa tej xov pom no ces ya du lug los qaij phab no, tej qaij xa pob zeb sab no puag tod, tej av ces dawb tag, lij ces ya zaws no, xa kab ntxhab no yom. Sab tom no ces mus rau Xav Vam na yom.